Uji kabar kemarin kau terciduk. Bro, putus aku laju ni. Kenapa? Kakaknya tu tentro. Wow, lokal. Hah, kamu ni saro-saro. Nak masuk tentara kan? Ado duit dak? Melok aku be. Nanti aku ngomongin sama kakakku dulu. A few moments later. Kak, ado duit dak, Kak? Untuk apo sih, Dek? Aduh, Kak, nak nawari aku masuk tentara. Mano uangnyo? Itu nah, Kak. Ayo melok kakak. Oh. Ngapo? Nak marah? Kalau ado betino ini, pasti. Hai, kau ni berulah lagi. Ikut aku. Dino dulu. Ya. Ini orang kemarin berulah lagi. Silakan kasih tindakan. Aduh, kamu lagi. Udah, sini kamu tindak aja. Rasai kau, iwak hiu ngerek-ngerek.